Buenas noches. Welkom en Harn sien Hus. Stot opp un siet reed. Worship fangt aun un dan woa wie Gott lowen fa waut hee fa ons jedonen haft. Daut es fa Friedach, soo wie woaren wada fa secha waut lieren. Em Nomen von Jesus. Amen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Levanto un aleluya con todo lo que hay en mí. Levanto un aleluya, veré la oscuridad huir. Levanto un aleluya, sin saber lo que está por venir. Levanto un aleluya, temor pierdes control de mí. Voy a cantar aunque la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Más fuerte, canto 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 más fuerte. Canto más fuerte, el enemigo frente a mí. Canto más fuerte, tan fuerte que no puede mí. Canto más fuerte, mi arma, melodía es. Canto más fuerte, el cielo peleará por mí. Canto más fuerte, el enemigo frente a mí. Canto más fuerte, tan fuerte que no puede mí. Canto más fuerte, mi arma, melodía es. Canto más fuerte, el cielo peleará por mí. Canto más fuerte, voy a cantar aunque la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Voy a cantar aunque la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Levanto un aleluya. Levanto un aleluya. Levanto un aleluya. Halleluja, halleluja. Wie häwen een Halleluja opp, un du best daut wieet auntobäden. Wie danken die, Jesus, daut du best, du Gott wieescht un du kjeemst rauf un kjeemst hia en medden mank ons un sädst: "Ekj woa bekomen Mensch, soo waut Menschen kjennen jerat woaren, daut dee wada kjennen Kjinja Gottes sennen." Dankscheen, Jesus. Wie danken die doafäa, daut du die nich trigjhoolen deetst, daut wie kjennen vondoag Kjinja Gottes sennen un wie kjennen vondoag daut Rajcht haben, daut Himmelsrajcht. Un doa dank wie die fäa. Wie priesen die, wie häwen die opp, Jesus. Wie wellen die bloos vondoag opphäwen, fa woo goot du best. Daut du nich em Grauf jebläwen best, sonda du stunst opp un du defeatst dän Doot fa emma. Dee, wäa daut jleewen deit, dee, wäa daut aunjenomen haft, fa dän es kjeen Doot mea. De Doot es defeated un dee es twei jemoakt, dee es to nuscht jemoakt, soo wie kjennen nu läwen en Christus Jesus. Ons latsta Odem opp Ieed woat veleicht Doot fa Menschen sennen. Oba wan wie Jesus Christus haben, dan es de ieeschta, de näakjsta Odem es em Himmel met am toop. Daut meent, wie woaren läwen fa emma. Un doa sent wie soo dankboa fa vondoag. Halleluja. Un doawäajen woa wie vondoag wada enstonen un woaren daut jleewen, waut de Herr jesajcht haft. Dee haft jesajcht, wua jie woaren june Feet oppstoppen, soo aus dee to Josua säd. Wua jie woaren june Feet oppstoppen, doa woa ekj säajnen daut Launt. Doa woa ekj groote Dinja doonen. Un daut es, waut wie vondoag woaren bäden. Wäajen hia soo väl Feet bennen sent, dee haben sikj jewoacht, opp Mexiko opptostoppen. Un dee haben jesajcht, yes, ekj sie een citizen of Mexico. Un doawäajen woa wie enstonen fa Mexiko. Un wie woaren sajen, daut es een jesäajent Launt. Dee, wäa en Mexiko wont, dee woat jesäajent sennen. Soo, wie woaren bäden fa daut Launt, fa de Väasteha, fa de Leida, daut dee woaren leiden, daut daut kaun een jratra Säajen sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Voda, fa wäa du best. Dankscheen, daut wie kjennen en dit Launt läwen. Wie woaren en daut baste Launt läwen. Wie woaren de baste Rejierunk haben. Wie stonen aun fa de Rejierunk, wie stonen aun fa de Väasteha, fa jieda Leida, waut emma en de Darpa es. Daut woat een Säajen sennen. Jieda eena woat weeten, jieda eena woat sikj dreien, woat sikj no die dreien, Jesus. Wie woaren een christeljet Launt haben. Em Nomen von Jesus, ekj dank die, daut wie kjennen daut spräakjen, wie jleewen daut. Wie nämen daut Launt aun. Dan daut doa woaren, de Hal woat ladja un Himmel woat volla woaren. Un Leida woaren doa jäwen fa Jesus. Amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Un dan, wan Josua ieescht en Jericho nengonen deed, doa wieren Priesta, waut daut leiden deeden. Doa wieren Feamanschen, waut doa blosen deeden. Oba dan kjeemen Kjrieja hinjaraun, waut daut aunnämen deeden. Weetst waut, hia sent Leida vondoag, waut daut leiden woaren. Hia sent Blosa vondoag, waut daut woaren rutblosen met een Mul. Oba dan sent de Jugend, waut doa Leida woaren sennen un woaren daut aunnämen em Nomen von Jesus. Doawäajen woa wie vondoag bäden fa de Jugend un dee woaren daut aunnämen em Nomen von Jesus. Halleluja. Ekj spräakj Kjrafft nu em Nomen von Jesus Christus äwa jieda Jugend, waut en Herrn sien Hus es. Kjeen Jugend woat oppjäwen, jemols. Jieda Jugend woat doll un leef foljen, Jesus, em Nomen von Jesus Christus. Daut spräakj ekj äwa de Jugend. Ekj spräakj, daut de Leew von Jesus woat soo groot äwa de Jugend komen, daut dee woaren uk weeten, daut es aules, waut see brucken to läwen. Ekj spräakj, daut diene Jnod woat äwa dee komen un de Sind läwen. Ekj bäd, daut dee woaren diene Leew kjanen lieren, daut dee woaren weeten, wäa du best. En Jesus Christus sien Nomen. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Nu woa wie noch bäden, eena, wäa online kjikjen deit, ooda wan du tus Famielje hast, dee sajen opp waut steit eenjemol, doa es somewhere eene Krankheit, waut sikj romflajcht. Un wie haben actually, wie jleewen en dän Herrn sien Hus, Jesuntheit jeit rom. Soo, un dan woat Krankheit flieen, Maun. Oba wan du irjentwäa en diene Famielje hast, waut doa krakjt nu jrod krank es, wie wellen bäden doafäa, daut Jesuntheit woat Krankheit äwanämen. Daut woa wie soone jesunde, stoakje Kjarpasch haben, daut Krankheit mott veloten. Un ekj hia, hia wieren mearere, waut doa säden, waut doa krank hauden, waut doa en de Famielje wäa krank wia. Un wie woaren bäden doafäa un declaring. Un wan du somewhere weeten deist, waut doa nu jrod, waut doa krank es, waut du woascht uk bäden fa dee krakjt nu jrod, wie woaren bäden, un daut dee woaren jesunt woaren, em Nomen von Jesus. Weetst du, doa es somewhere bie, wan Kjinja Gottes toopkomen doonen. Du kaust tus auleen bäden uk soo. Oba wan Kjinja Gottes toopkomen doonen, there's power, you know? And I love it. Soo, nu woa wie aus een Team bäden, un daut wie woaren Krankheit, woa wie oppstoppen un sajen, nu es jenuach. Soo aus de Schlang woat opp dän Kopp oppjekloamt, because dee well wua bieten, soo well Krankheit uk ons aunbieten. Oba dan mott wie sajen, wie woaren oppkloagen no Krankheit. Soo woat Krankheit mott veloten. Amen. Soo, come on. Wan wie daut nich vestonen kjennen, dan kjenn wie opp eemol smile bäden, daut Krankheit mott veloten. Wie weeten, daut Krankheit es defeated. 2000 Joa trigj. Aum Kjriez opp Golgatha. Amen. Soo, wie woaren krakjt nu jrod bäden. Ekj dank die, Jesus, waut du 2000 Joa trigj de Krankheit betolt hast. Un ekj saj krakjt nu jrod, wäa emma doa krank es, waut tus em Bad lijen deit, waut sikj uagen schwoa feelen doonen, un waut sikj krank es em Feeba, I declare in Jesus' name, Stand up and walk. Thank you, Jesus. I declare 100% Jesundheit em Nomen von Jesus. Halleluja. Sarabashiroboso. Halleluja. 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 Thank you, Jesus. Fill it up. Fell de Stow opp met diene Leew. Fell opp met diene Harlichkjeit. Wäajen wua diene Harlichkjeit es, doa mott Onjerajchtichkjeit rut. Un wua diene Leew es, doa mott Hate rut. Un wua Jesundheit es, mott Krankheit rut. Oh, thank you, Jesus. We declare in Jesus' name. Wan irjentwäa even jesproaken es, Kjräft äwa sien Läwen, wie sajen Jesus Dankscheen, Kjriez opp Golgatha. Ekj saj 100% Jesundheit em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen. Isn't God good? Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sindach, wan wie hia Owentmol hauden, dan fruach ekj Jesus: Woo sie ekj daut wieet, dien Kjint to sennen? Un weet jie, ekj haud eene Vision, eene sea kloare Vision. Dan sach ekj dän siene Wund hia enne Sied oppjeschnäden, wua dee dän eent Spekj haud. Dan säd hee: Daut haft mie aules jebrukt, om die aules kjrieen von die. Un weet jie, un maun unja dit haud von krakjt waut wie nich wellen, daut weinja achten aus waut daut es, dan mott wie daut aula nämen, waut hee es. Wan wie daut nich aula nämen, waut hee es, dan doo wie daut verachten, waut hee jedonen haft. Un doawäajen well wie daut nich jlikjjeltich nämen. Daut Krankheit es defeated, Doot es defeated, un daut aules, waut Jesus jesajcht haft, woa wie hia bennen utläwen. Wan wie daut noch nich aula seenen, dan brukt mie kjeen Dinkj trigj, dee feelt sikj nich goot. Ekj saj em Nomen von Jesus, 100% jesunt. Jesus haft daut aula betolt. Un du best nu jrod 100% jesunt. Du hast kjeene Krankheit, waut die kaun mea aunschieren, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Kjinja, wie schwind dise Borden opphäwen hia väaren, wie haben noch fa dise bäden. Man, God is good. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jamila, daut hia kalt, daut en een Sied uk auffoat. Wie june Henj utstrakjen no dise Borden. Dankscheen, Jesus, fa 100% dien Wellen saul passieren. Du sajchst: "Ekj well nich dän Doot von Sinda." Du west han, daut de gaunze Welt saul jerat woaren. Du dank wie die fa, daut jieda eena, waut hia oppjeschräwen es, daut dee woat jerat woaren, daut dee woat frie woaren, daut dee woat delivered woaren, daut dee woat secha sennen en sien Läwen. Wie sajen Dankscheen, Jesus, daut waut du jedonen hast, daut deetst du fa jieda een, wäa hia bowen es. Daut hast du fa mie jedonen. Un wie danken die doafäa, Jesus. Wie spräakjen Läwen un Jesuntheit un diene Leew woat tus sennen bie dise Menschen em Nomen von Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. God is good. Wie haben daut latste Leet noch worshiping. Wie haben am aunbäden. Wie haben daut jleewen, waut hee jesajcht haft. Wie haben daut nich weinja moaken. Wie haben daut sajen: "Ekj woa daut voll opp han." Soo aus Jesus sajen deed. Amen. Hallelujah. So be it. God is good. Halleluja, ekj sie fa mea jemoakt aus du. Come on. Fa mea jemoakt sennen, dan kjenn wie Hopninj haben en ons Läwen un wie haben een Ziel, wua wie han wellen. Un daut jeit gaunz scheen. Soo, aula eene goode Wäakj jehaut? Waut haft daut Äten? Felt junt daut onschullich? Wie felt et soo väl, wie äten soo väl, nich? Like, jrods wua jie äten, dan brot et aul wada. Jrods een Stekj, ooda ekj haud een Stekj oppjejäten. Soo, jrods waut Scheenet jejäten un dan kjeem wada Pizza. Soo, what an awesome week ekj jehaut hab. Un weet jie waut, du kaust waut seenen, Äten es een Säajen. Daut jeit soo scheen, wan wie äten doonen. Kjennen wie emma, oba äten doonen. Wan wie emma aufsajen, es uk soo fein. Oba dan go wie wada trigj nenn un wellen gaunz voll utläwen. Soo, mie haft daut soo scheen jegonen, besonda mien favorite Äten es Freestikj. Ekj weet nich, waut junt es, oba wan ekj ieescht de Kjinja emma, wan dee oppstonen, wan ekj de Äten reed moaken doo, Freestikj moak ekj dee jeweenlich reed, un dan mien bät Eia broden. Ah, doa woa ekj nich wieda von räden. That is good stuff. Come on. Soo, un daut aufsajen, daut es emma sea fein, oba weet jie waut, daut es een Säajen. Äten, soo, jo. And I'm sure jie woaren aula eene Story haben, waut jie dise Wäakj veleicht beläft haben, wan jie aul een Stoot nich haben, oba daut jeit soo scheen soo. Jo, un wie wellen bloos sajen, welcome hia aula, besonda wie Sindach haben een exciting Dach fa Bieeten. Soo, jie sent aula welcome to testimony, wan jie nich oppjesigned haben. Un wan jie oppjesigned haben, dan sent jie welcome to Unkas, nich? Soo, daut freien wie ons aul sea too. Ekj docht, dee wudden aul hia sennen, soo, hee säd, see wieren meist hia, oba dee wieren noch nich, sent noch gaunz jekomen. Soo, ekj sie excited, Sindach daut hia. Un dan woa wie een powerful testimony haben, woo Gott sikj bewäsen haft en Bieet sien Läwen. Un dee haben enjestonen fa dän, väle von junt haben jefaust un jebät un declared. Ekj weet hia een Zemorjes, wan wie dochten opp Bieet wudd rutkomen, bowen opp de Stow wieren un bäden fa dän. Doa kunn ekj daut seenen, daut Menschen jleewen daut, daut Gott noch emma miracle working God es. Dee jleewen daut, wan wie bäden doonen, wie kjennen daut hia opp Ieed doonen, waut Gott jesajcht haft, waut wie sellen doonen. Un doawäajen woa wie ons wieda toopstonen. Soo, go. Daut woa wie Sindach doonen. Un eemst woa wie bloos verwoats kjikjen, woo Gott ons wieda woat Däaren opmoaken, waut wie wellen wieda doonen. Soo, es doa noch waut bekaunt to moaken? Weet nich mea. Es doa noch waut? No? Okay. Soo, wie wellen hia Offering haben. Un dan woa wie wieda gonen met een powerful message. Ekj well hia bloos een Stekj junt froagen, besonda wan wie een Offering haben. Offering es bie mie opp eemol een sea von daut kjlanste oba een grootet jeworden. Wuarom? Wiels ekj weet, daut daut henjt väl aun mien Läwen aun. Offering deit mien Läwen ea no doa han lenkjen, wua ekj well han gonen en mien Läwen. Because wua sajcht daut? Wua dien Schauz es, doa woat dien Hoat uk sennen, nich? Un daut meent, wua du jäwen deist, wua du dien Läwen hanjäwen deist, daut es actually wäa du woascht en dien Läwen sennen. Daut es sea interessaunt, wan Menschen sajen: "Oh, ekj jäw nich väl." Ooda dee wudden sajen: "Well, ekj doo un doo een bät waut jäwen." Weetst waut? Doano woat de Mensch uk dän sien Hoat doa bennen haben. Wan du irjentwua, du jefst dien gaunz vollet to haben, du best doa met dien gaunzet Hoat doa bennen. Daut es sea interessaunt. Daut es opp dise Ieed, wie brucken rein aula Jelt. Un daut es een System, waut wie opp dise Ieed motten haben. Daut jeit mie soo aus eena säd, daut sajcht hee, een 5 Dolla haft kjeen, daut es bloos een Zadel. Oba sajcht hee, daut kjemt mau een Wieet, wan daut ieescht en irjentwäm siene Henj bennen es. Un waut emma de Mensch doa woat von Wieet haben, ooda jäwen, daut es waut daut woat sennen en dän sien Läwen. Un doawäajen, wan wie ieescht daut opp eemol weeten doonen, daut Gott ons opp dise Ieed hanjestalt haft, toom Dinja doonen opp dise Ieed, dan näm wie dän Zadel opp eemol met gaunz aundre authority. Dan näm wie dän Zadel opp eemol un dan saj wie daut, Gott well waut Grootet doonen derch mien Läwen, met Jelt uk. Met aundret un met Jelt uk. Un nu well ekj junt bloos sajen, ekj weet nich, ha jie mol soon Stekj jehieet? Ekj hab sea met dit jestruggelt en mien Läwen. Waut hia en 2. Jakobus sajcht, daut wie sellen nich Menschen veschieden treaten, nich? Wie sellen nich, wan hia somewhere wudd nenkomen, dän opp eemol sajen, du best nich soo väl wieet aus de aundra. Wie sellen dee aula krakjt jlikj, nich? Un daut haben Menschen, ekj weet nich, aus junt daut haft, oba daut haft mie opp eemol, daut opp mien Kopp opp eemol to brinjen, nu mott ekj jieda Mensch krakjt von äwareen behaundlen un met dän äwareen toop sennen. Un weetst du waut? Un daut Läwes oppmessen, wan wie daut opp eemol bloos dee Varschen nämen doonen. Weetst du waut? Een weisa Mensch es met weise Menschen toop. Een weisa Mensch deit weise Entscheidungen moaken. Een weisa Mensch deit oppaussen, waut hee ut sien Mul rut lat. Een weisa Mensch deit nich jieda een sajen, ekj well jieda een aules vetalen, waut ekj well doonen en mien Läwen. Dee pausst opp, waut hee deit. Un dan sach ekj doa opp eemol, wow, wie sent opp eemol, wie motten en areas en ons Läwen, mott wie nich jleewen, daut aule Menschen äwareen sent. Dee sent aule äwareen, oba fa dien Läwen woaren dee äwareen sennen, met dee woascht du dien Hoat utsharen, met daut, waut du en dien Läwen west sennen. Un wan du nich woascht oppaussen en dien Läwen, du woascht die loten nensuagen irjentwua, wua du lota woascht motten strugglen en dien Läwen. Ekj well die bloos vondoag Moot toospräakjen. Sie met dee toop, sie daut de dichtbieste, waut en dien Läwen woaren sennen, wua du han west en dien Läwen. Kjikj, wua du best un kjikj, waut du deist. Wäajen daut, waut du woascht die met oppsuagen, daut es, waut ut dien Läwen woat rutkomen. Daut es sea interessaunt. Ekj docht, es dit, ekj well junt hia mol een kjlien bät een Biespel sajen. Un dee bliewen komen, okay? De Grootmama es komen, säd Hannah, okay. Weetst du, dit es sea interessaunt. Wie haben rein aule en de areas en ons Läwen, wua wie haben Menschen, waut rein emma rom ons sent. Un wie doonen kjeenmol Menschen to Sied schuwen. Nirjentwua en ons Läwen. Oba wie motten eent kloa haben. Wie kjennen oba nich Menschen, wua wie met dicht toop sent, wan dee sikj met aundre vebungen haben. Okay, ekj hop, daut daut een kjlien bät, mie haft dit väl must lieren hia bennen. Ekj sie een bät Menschenpleaser. Wan ekj daut nich soo well, oba wan ekj daut soo well, weetst du? Ekj jleich Menschen, ekj jleich met Menschen toop to sennen. Oba ekj wort opp eemol sennen, some areas en mien Läwen, wia ekj ea noch schlaup jeworden. Some areas en mien Läwen kunn ekj nich mea stoakje Entscheidungen moaken, faste Entscheidungen moaken. Dan wort ekj aun, ekj wia met soone Menschen, daut ekj mie sea veleicht een bät aufjäwen, waut dee Wajch wia. Dan must ekj mie opp eemol sajen, ekj well met een Mensch toop sennen, oba dee woat mie woaren, wua ekj well met von lieren, daut woaren miene Frind sennen, met dee, doa wua ekj actually han well. Ekj weet nich, woat daut sennen? Okay, dit moakt een grooten Unjascheet, wan wie dit eemol vestonen kjennen. Because daut deit opp eemol hastich daut gaunz dien Läwen shiften. Dan sitst du opp eemol hastich, waut du opp dise Ieed best. Dise 21 Doag Fausten, waut ekj jedonen hab, feelt sikj, fangt mien Läwen, daut es funny. Ekj sto bie Menschen, ekj weet opp eemol nich mea, waut to sajen. Ekj well opp eemol sajen, ekj bäta paus opp, waut ut miene Leppen kjemt. Weet jie daut, daut Jesus 12 Jinja haud? Oba hee haud twee Jinja, waut hee sikj emma met apoat nämen deed, wan hee deepe Dinja wull doonen. Dee 12 Jinja wieren nich eena weinja wieet. Oba doa wieren een poa Stekj, doa deed hee sien gaunzet Hoat met utschedden. Wäajen dee wist daut, wua ekj mie wua met toop sennen, daut es waut ut mie woat rutkomen. Un dee wist daut, some von dee kunn hee mea met doonen aus some von dee. Weetst du, dit motst du en dien Läwen kloa haben, waut du deist. Oba daut saul nich to feelen sennen, wan du mank Menschen wieescht. Daut saust du die bloos kloa moaken. Wan daut ieescht to feelen es, dan es daut näsich. Weetst du waut, Näsen fält ons nich noch lenjre. Dee sent aul lang jenuach, nä? Wan du eene Koat hast, veleicht motst du uk noch lang haben, okay? Oba weetst du waut? Wie sellen daut em Jeist kloa haben. Oba, well mott sajen, dit es diene Seel. Un du kaust met een Mensch toop sennen, diene Seel blift rieech. Oba diene Seel, dee fangt aun opptosuagen, wan du ieescht met someone Frintschoft buen deist. Dan deit daut opp eemol hastich. Dan kjemt doa waut nenn. Aus du daut soo west ooda nich. Mott sajen, du hast een Frint, du wurscht sajen, na jo, daut es nich een Christ. Mott sajen, es dit aus wua Mejalen sent, dee wudden een Boyfriend haben. Dee weeten daut, daut es nich een Christ. Oba dee wudden sajen, daut es een sea feina Mensch. Ekj well met dän bloos mien Läwen toop spenden. Un wie woaren dan von daut christelje Läwen, ekj woa mien christeljet Läwen utläwen. Un wan dee dan nich well, dee woat veleicht een Dach komen. Weetst du waut? Diene Seel woat waut nenpoaren von däm Mensch. Aus du daut soo west ooda nich. Doa woat emma mea. Daut es diene Seel. Dan opp eemol hastich, dan foa jie somewhere han, dan saj jie mie Frint too, waut dän siene Frind sent. Dan kjemt mea en diene Seel nenn. Dan trakjt doa nenn. Dan deist du Dinja, somewhat en dien Läwen, du denkjst soo, na, daut woat uk goot, een kjlien bät met disen Mensch toop sennen. Well, een kjlien bät Bia drinkjen, daut woat uk goot, because daut deit je goot väl waut mie bothern. Un daut deit aula en diene Seel nenn. Dan diene Seel, dee sieet emma mea opp un emma mea. Un dan opp eemol hastich kjemt een Dach, wua die daut fangt aun schwoa to woaren. Dan opp eemol hastich kjemt een Dach, wua die felt, nu kjemt aules, waut Hal haft, es jäajen die. Un wan daut es kjemt, dan drekjt diene Seel toop. Un waut emma du hast nenjetrocken, daut es waut doa woat rutkomen. Doa kaun nich waut aundret nenkomen aus waut doa nenjetrocken es. Un daut woat rutkomen. Ekj well die sajen, wan du die nich fellen deist met Jesus, un du die nich Frind hast, waut diene close friends sent, waut dän Nomen Jesus daut mieeschte oppnämen doonen, dan woat waut aundret rutkomen aus Jesus. Du hast jeseenen Menschen, waut gaunz voll em Gloowen sent. Dee doonen sikj schluten met Menschen toop, waut nich em Gloowen sent. Daut diat nich sea lang, dan es daut gaunz leicht von daut vetalen, wua dee ieescht nervous wieren von vetalt haben. Ekj wia met een Mensch toop, un jie weeten daut, ekj sie een bät geistlich, okay? Ekj jleich von Jesus to räden, ekj well met dit, ekj wudd sajen, jo, daut es woll een Wuat, nich? Oba de Mensch, dee deed sea, sea, sea fluchen. Wie schauften toop, un ekj docht nich mol, daut mie daut wudd affecten. Zemorjes, ekj wak opp, un ekj wak opp, ekj jleich von dit Wuat daut ieeschte en mien Kopp aun to haben. Okay, nich daut Phone, daut Wuat. Okay, du best kjewel drauf. Okay, oba dit jleich ekj en mien Kopp aun to haben. Oba ekj well junt sajen, ekj wak zemorjes opp, dan wrunk een Fluchwuat ut miene Jedanken rut. Waut ekj nich nervous wudd en mien Läwen, wudd soon Staut, ha, Joaren nich en mien Läwen, waut ekj sie noch nich soo sea Fan, oba daut een Wuat jleich ekj nich, okay? Dan kjeem daut en miene Jedanken aun, un weetst du waut, dan must ekj hastich dit Kjarpa met waut aundret aunbrinjen. Es wan nich, daut wudd sennen lota ut mien Mul rutjekomen. Un dit es financial soo sea, sea oajch mank ons Menschen. Wan du lieren deist von Menschen äwa diene financial, waut doa dikj voll Schult es, waut doa aules äwa Kopp haft en sien Läwen. Un du jleefst, du motst von dän lieren, daut du uk woascht een bät mea haben, dan woat daut doa rutbrinjen. Oba wan du woascht met Gott toop sennen un du woascht sajen, ekj woa daut doonen, waut Gott to mie sajen deit. Ekj mott no sien Wuat gonen. Ekj mott oppläwen, waut sien Wuat sajen deit. Wan sien Wuat daut sajen deit, dan woa ekj nich soo aus dise Entscheidunk moaken. Ekj woa eene Entscheidunk moaken, waut Gott sajen deit. Dan woat daut doa rutkomen. Weetst du, dit es bloos simpel hia un soo. Oba ekj saj, simpel fält mie gaunz soo kloa. Dit es diene Seel. Un waut rom die es, wua du die met een Frint met moaken deist. Daut es waut die rut kaun komen. Daut sajcht gaunz kloa. En 2. Korinta sajcht daut, wie kjennen nich nu sajen, wie wellen nu dise Welt met kjeene Sinda mea toop sennen. Waut met toop sennen es, dan mott wie von dise Welt veloten. Oba sajcht hee, waut haft Soton met Gott toop, sajcht hee. Nuscht. Sajcht hee, sie nich mank dee. Hia mol, ekj well een poa Varsch läsen, dan woa wie wieda gonen. I know, wie woaren een powerful message haben, oba dit wia mie bloos gaunz interessaunt hia un soo. Daut sajcht 2. Korinta 6, Varsch 14 sajcht daut: Lot junt nich toopsaumlen met soone, waut nich jleewen. Wiels waut kaun Jerajchtichkjeit met Onjerajchtichkjeit toop doonen? Ooda waut kaun Licht daut met Diestanis Jemeenschoft haben? Kaun Christus met Soton stemmen? Waut haben dee, waut jleewen, toop met dee, waut nich jleewen? Waut haft Gott sien Tempel met Jetta to doonen? Wie sent doch dän läwendjen Gott sien Tempel, soo aus Gott sajcht: Ekj well mank an läwen un waundlen. Ekj well äa Gott sennen un see wellen mien Volkj sennen. Come on, somebody. Dit es powerful. Un wan daut wie em Läwen woaren haben, Weet jie, woo wudd daut sennen? Woo schlaup wudd daut met ons sennen, wan wie nu wudden han? Mott sennen, ekj weet daut onse Sellen woat noch lang nich fuaz, waut dee wudden met daten wudden, nich? Oba mott sennen, onse Selma, daut es eene schmocke Mejal. Oba dee wudden nu twee Junges sennen. Un de Junges wullen aule beid met, de eent wia een Christ, de aundre wia nich een Christ. Dan wudden wie sajen, wiels de Bibel sajcht, wie sellen aulem jlikj sea leewen, soo wie woaren een Cent knipsen, wäm wie wellen. Weet jie waut? Dan wudd hia bowen een bät väl aun-to-stalen, nä? Dan wudden de Buasch dree Zoll noch vebrent sennen. Oba weet jie waut? Wie wudden rein fuaz weeten, waut daut Wuat sajcht. Dee veleicht, daut es eena, see, waut es dit, sajcht hee. Wan du twee Junges hast, waut du west daten, oh jo, daut es veleicht met Vata, met de lange Näs, groote Uaren, whatever dee haft, daut es een Christ. De aundre sitt met schmock, daut es nich een Christ, sajcht hee. Sajcht hee, doo leewa met dän Christ, dee woat lota uk noch aunfangen schmock to loten. Weet jie, wan du irjentwaut sea leewen deist, dan fang aun schmock to loten. Soo, ekj saj nich daut jie, waut, dee sell soo too väl Jedanken von mie aunnämen. Oba ekj saj, eent saj ekj aunnämen. Kjikj no waut jie wellen met toop läwen. Wua jie woaren, wan daut waut ut june Seel toopjedrekjt woat, daut daut woat rutkomen, waut jie wellen haben, waut doa saul rutkomen. Un daut woat. Yes, kjenn jie nu soone Menschen haben, waut nuscht, waut aules, I mean, aules rajcht haft, nuscht orrajcht haft? No, oba jie motten weeten, waut dän sien Grunt es. Es de Grunt 1. Korinta 3 Varsch 11? Ooda es de Grunt nich daut? Wan daut nich Jesus es, dan, wan daut Jesus es, nich Jesus, Jesus. Woo, Jesus. Halleluja. Un weet jie waut? Daut deit ons Läwen gaunz veendren. Un krakjt soo met ons finanziell. Wan wie soo behampfen wellen met irjentwäm, kjenn wie von irjentwäm lieren, yes, wie kjennen. Oba doot nich soon Jedeelt aunnämen, wua jie nich han wellen. Wie kjennen von irjentwua, von irjentwäm, wie sellen von Menschen lieren. Un waut doa soo weis met Jelt omgonen, dan gaunz vesecha. Oba ekj saj, well wie nich ons loten irjentwua to nuscht moaken. Because wie woaren sea leicht ons loten to nuscht moaken, wan wie woaren met soone Menschen toop sennen, wua wie nich han wellen. Un daut es wuarom wie vondoag, waut ekj junt sajen, daut es wuarom wie dise Varschen emma wada un wada un wada äwaläsen doonen. Daut es eene goode Aunjewanheit. Ekj jleich daut, waut Welad sajcht. Welad sajcht, soo dit sajcht, de goode Aunjewanheit es bäta aus schlajcht. Woo sajcht hee noch mol emma? Wäa weet daut schwind? Goode Aunjewanheit es bäta aus, waut es daut aundre Wuat noch mol? Kaun daut hia wäa sajen? Okay, dan woa ekj mie daut noch sajen. Dee haft emma een Wuat, waut dee haft. Woo daut es, oba daut es bäta goode Aunjewanheit han, aus wan du jleefst, du west vereppsicht waut doonen, wan du west die, wudden sajen, oh, ekj well mie nich irjentwaut bloos utwendich lieren. Ekj well, waut ekj doo, daut well ekj, daut saul gaunz voll sennen. Behaulf wan et goode Aunjewanheit es. Mott sajen, es dit, wan du dien Kjint emma lieescht ver däm Äten bäden. Woaren dee jiedet Mol, wan dee woaren bäden, woaren dee aun denkjen, waut dee doonen? No. Oba du hast die waut aunjewant. Un daut es eene goode Aunjewanheit. Wan du irjentwua noch mol best, I don't know, wan ekj en de Walmart sie, or somewhere, sitst du bie McDonald's, wäa sett un bestalt sikj doa waut, un dee bät ieescht, I don't know waut junt daut deit. It's somewhere, daut jeft mie joy. Du weetst daut, dee haft waut Goodet aunjewant en sikj. Un du weetst uk daut, wurscht du emma sajen, oh, wan dee daut nich von Hoaten kaun doonen, dan helt daut nich aun. I know. Oba waut aunjewant, daut es waut Goodet. Okay, nu hab ekj veleicht mol prädjen. Okay, so, oba well wie ons bät kloa moaken. De, kjlien bät simpel von dit. Un dan woa wie wieda gonen läwen. Come on. Okay, wie woaren de Bibelvarsch emol läsen, dan woa wie horchen, waut wie prädjen dan in Jesus' name. Un dan aunnämen un receiving un daut utläwen. Halleluja. Un dit, wan wie dit doonen, en de Seel nenn loten supen, suren. Jo, woo wudd daut sennen, wan wie eene Sponj oppnämen? Woo heet daut? Enntrakjen. Oba daut es noch something aundret. Ensupen. Ensupen. Absorben. Okay, wan wie dit woaren enntrakjen, wan dit woat enntrakjen en onse Seel, dan woat et rutlajen. Okay? Wan et woat enntrakjen, dan woat et rutlajen. Woo, come on, man, ekj vesto to prädjen. Daut es rhyming, weetst? Nenntrakjen, rutlajen. Come on, halleluja. Okay, wie woaren aula toop sajen, de Tiendel, de Maleachi 3, Varsch 10 bat 12. Ekj kom vondoag, oba vondoag es crazy. Weetst waut, Heilja Jeist, dankscheen fa hia sennen. Okay, Brinjt daut volle Tieendel opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp een Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. De Farisäa, en 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Fa dän Jäwa, daut sajcht hia Lukas 6, 38. Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die bloos, daut dien Wuat läwendich es. Un du sajchst, de kjliene Kjinja vestonen daut Wuat. Un sajcht, dee nämt daut soo opp aus een kjlienet Kjint. Un jleeft daut bloos, soo aus wan een Kjint daut jleewen deit, daut de Elren mie woaren waut brinjen. Jleeft daut mau daut Wuat, soo aus wan een kjlienet Kjint daut jleewen deit, this Christmas woa ekj nich, doa woat waut sennen fa mie. Ekj jleew daut, wan miene Elren daut jesajcht haben, dan woat doa uk waut sennen. Wan du die doa mau nenloten deist, soo aus Kjinja daut jleewen doonen, soo kjenn wie jleewen, daut de himmelsche Voda doa waut haft fa ons. Un ekj dank die, Jesus, daut du daut waut achten deist, wan wie jleewen doonen, wan wie daut aunnämen doonen. Dee waut de Kjinjrich no die kjeemen, dee waut hinja die kjeemen, footen die bloos aun Rock aun. Un dee waut gaunz dicht bie kjeemen, un dee waut doa wullen jieren jeheelt sennen. Fa de Menschen sajcht daut Kjinjrich, oba du sajchst Gloowen. Un ekj dank die, Jesus, daut Menschen vondoag veleicht sajen, jo, wie sent kjinjrich, oba ekj weet daut, wan wie daut von Hoaten doonen, du sitst Gloowen. Un doa dank ekj die fa, wäajen Gloowen woaren mountains moven un woaren Beem utrieten un woat aules em Mäa jeschmäten woaren, waut nich von Gott es. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa victory. Un ekj dank die fa wäa du best, Jesus. Halleluja. Un ekj dank die fa jieda eena, waut die jäwen woat, daut du woascht en dän sien Läwen die bewiesen, em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. God bless you. Jie kjennen jäwen, oba denkjt doaraun, dit doo jie, daut jun Läwen woat mea un dolla soo likjnen aus wäa Jesus es. Halleluja. Ekj see daut Jesecht von Jesus. Dankscheen, Jesus. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. Come on. Hallelujah. So, näakjstet, woa wie de Bootschoft horchen von Teacher Ona. Come on, daut dee mol welcome heeten, daut es von hia to moin. Hallelujah. Halleluja. Wäa es dankboa, daut wie actually kjennen läwen? Wie sent mea aus bloos waut to seenen es. Ons sitt veleicht krakjt soo aus aule aundre, oba dee, waut Jesus en sikj han, dee han soo väl, waut sikj daut loont to celebraten. So, Wie woaren vondoag wada mea Dinja lieren, wäa Gott es. Wäajen daut es de Uasoak, wäajen waut wie hia sent. Un wie wellen daut never vejäten, daut wäajen daut komen wie. Wie komen nich wäajen daut Friedach soo owes es, ooda wäajen irjent eene aundre Uasoak. Wie komen toom Gott bäta kjanen lieren. Wäajen daut es daut eewje Läwen, Gott kjanen lieren. Wan wie Gott ieescht en ons Läwen han, dan sent wie nieschierich, wäm wie han. Un wan hee sajcht, wie kjennen daut weeten, wie kjennen daut han, dan mott wie ons Poat uk doatoo doonen, om daut to kjrieen. Un wäajen waut een Christ daut foaken nich dietlich es, daut et opp irjent een Effort brukt, opp irjent een Entscheiden brukt to sennen äwa dit Dinkj, es wäajen daut Fleesch, waut wie noch hia han, waut Paulus Tent nant. Doawäajen brukt daut opp irjent een Enpressing, wäajen wie läwen en eene Welt, wua et busy es, noisy, lud, väle, aule Sorten aundre to hieren aus Jesus. Un wan wie dan doonen ons Fleesch to Sied un bloos ne Tiet to Sied saten aus een Opfa, aus een Sacrifice, un Gott komen aunbäden un am bäta kjanen lieren, daut es een Säajen. Because dan kjenn wie derch de Wäakj am uk bäta hieren. Ekj jleew, daut es sea, sea wichtich. En Hebräa selfst sajcht daut, wua wie verhäa aul jeläst han un von jerät, bliewt nich wajch von de Vesaumlunk. Un daut es ne Uasoak fa. Because wan wie toop komen, ne Tiet to Sied saten, toom Gott bäta kjanen lieren, am aunbäden, mea wellen weeten von am, daut es werkjlich, wua hee sikj openboat. Wiels hee sitt un hieet Gloowen. Wie komen em Gloowen. Doawäajen es daut wichtich, wie komen nich bloos wäajen daut Friedach es. Wie komen em Gloowen. Wie komen toom mea kjrieen von am. Wäajen dit es daut eewje Läwen, am kjanen lieren. Soo, un wie sent en Hebräa, wie sent boolt derch. Oba doa es soo väl en jieda Varsch benn, doa es nich soo leicht rut to komen, soo. Oba wie sent sea wiet aul derch. Un väajen Friedach haud wie von Hebräa 12 bat 17. Daut es, wua wie sent derchjegonen un doa rät daut von een grootet Dinkj, waut wie von lieren deeden krakjt, daut woo vedreit wie kjennen sennen, äwa wan wie fleeschlich denkjen enne Städ jeistlich, daut wie jleewen, Gott brukt dän eefach een physischen Stock, toom ons mol belieren un ons mol wee doonen un strofen un aule Sorten ons aundoonen, daut es waut väajen Friedach wia. Un ekj jleew, wie han jelieet, daut nich soo es. Amen. Wan onse jeistliche Uagen ieescht opgonen, dan opp eemol vestonen wie, Gott es Jeist un Gott rät to onsen Jeist. Un daut steit jeschräwen, daut daut Wuat es doa to waut? Toom ons belieren, toom ons strofen, ons trajchtwiesen un dän Wajch wiesen. Daut es daut Wuat. Soo, wan du west jestroft sennen un belieet sennen, daut es nich aundasch mäajlich aus hia bennen. Unless du woascht nich, ekj hab die jäajen aundre Christen, du woascht aule Dinja beläwen, dee lieden, waut de Welt lieden deit. Because dan läw wie em Fleesch. Oba wan wie hia woaren oppmoaksom sennen, waka sennen un ons loten belieren, dan ha wie daut, waut Gott fa ons haft. En dit gaunze Kapitel, wua wie vondoag noch wada woaren von lieren, daut jeit noch emma om daut selwje, wiels ieescht daut jeschräwen wort, dit wia nich em Kapitels jeschräwen, dit wia een Breef. Un dit jeit noch emma wieda von daut selwje, waut Paulus aul jerät, Paulus, ekj weet nich, ekj wensch, ekj kunn mol froagen, aus et hee es. Ekj jleew bloos eefach, daut es. Soo, oba daut jeit noch emma om daut, dee well ons daut lieren von wäa Gott es un woo dee ons belieren deit. Un daut jeit krakjt aun de fefte Varsch, Hebräa 12, 5. Dan sajcht hee: "Un jie han vejäten de Ermonunk, woone rät to junt aus to Säns", sajcht hee. See, dee well ons daut dietlich moaken, Gott jeit met ons om soo aus met Säns. Un wan ekj räd hia väl von Säns, enne Städ Säns un Dajchta, wiels de Bibel rät soo, daut Gott es nich confused, dee es nich gender confused. Gott nant ons Säns, wiels em Jeist sent wie aula eent. Mana, junt nant de Brut. Wan jie Maun sent, Gott es nich gender confused. Dee deit daut nich, wan daut een Gay ooda een Lesbian es. Dee deit, wiels dee weet gaunz krakjt, waut hee sajcht un waut hee deit. Hia ha wie Rules, hia ha wie Frues un Mana. Oba em Jeist sent wie aula eent, sajcht de Bibel. Un doawäajen woat soo väl bloos von Säns jerät, oba doa sent de Dajchta met enjetalt. Un dan sajcht hee: "Mien Sän, veacht daut nich, wan du belieet woascht vom Harn. Un sie nich onmootich, wan du trajchtjewäsen woascht bie am. Wiels wäm de Herr leeft, däm wiest hee trajcht, un stroft jieda Sän, wäm hee oppnemt." Soo, daut es om waut daut hia noch emol wieda woat gonen. Hee belieet ons, hee sajcht ons, wäa hee es, un hee openboat ons, wäa wie sent. Un nu woa wie mol wieda läsen, bat wua wie nu sent, daut es de 18. Varsch, Hebräa 12, 18. Hebräa 12, 18. Un daut sajcht soo dit: Wiels jie sent nich jekomen no däm Boajch, waut auntoschieeren jinkj, un dee met Fia brennd, uk nich nom Dunkel un Diestanis un Jewitta. See, wuarom dee well ons daut sajen? Wie brucken nich Angst haben. Dee sajcht, du best een Sän. Gott jeit met die om, soo aus een Sän. Du brukst nich Angst haben, sajcht hee. Uk nich nom Trompetenschall un no de Stemm vom Wieed, bie woone de Hierende bäden, daut daut Wuat an nich mea sull jesajcht woaren. Wiels see kunnen daut nich vedroagen, waut doa befoolen wort. Un wan een Tia dän Boajch aunschieet, saul daut jesteenicht woaren ooda derchjeschoten met däm Spieß. Un soo schrakjlich wia daut Aunsecht, daut Moses säd: Ekj sie veschrocken un zetta. Oba jie, horch mol, 22, dit es wua wie han wellen. Oba jie sent jekomen nom Boajch Zion un no de Staut von dän läwendjen Gott, daut himlische Jerusalem, un no 10.000 Enjel, no de Vesaumlunk un Jemeent von de Ieeschtjebuarne, dee em Himmel aunjeschräwen sent, un no Gott, däm Rechta äwa aules, un no de Jeista von de volkomen jewordne Jerajchte, un no Jesus, däm Vemedla vom Nieen Testament, un no daut Bloot von daut Bespretzen, daut doa bätret rät aus Abel sient. Soo, waut hee hia prooft to sajen, hee sajcht, jie sent nich no däm Boajch jekomen von Sinai. Sinai, krakjt daut, waut hee hia jrod oppnand, daut wia de Boajch, wua de Israeliten wieren bat jekomen en de Wiest, wua de Herr rauf kjeem, dee räd to dee, un daut wia soo aus een Fiaowen un Ruak, un de Menschen hauden Angst, un dit kjemt von 2. Mose 19, 17 bat 25. Woa wie daut eemol noch läsen? 2. Mose 19, Varsch 17 bat 25. Dan leid Moses daut Volkj vom Loaga no Gott opp too. Un see neemen äare Städ aum Boajch, runt om dän Boajch wia Ruak, un de Herr kjeem en Flaumen rauf opp Sinai. Aus de Herr dan en Flaumen opp dän Boajch Sinai rauf kjeem, kwalmd daut aus ut eenen grooten Owen, un de gaunze Boajch, dee scheddad sea. De Posaun blosd uk luda un luda, soo daut dee meist nich to vedroagen wia. Moses räd to Gott, un Gott auntwuad aus em Rummel. De Herr kjeem rauf bat opp de Spetz vom Boajch Sinai, un de Herr roopt Moses, daut hee bat de Spetz komen sull. Un Moses jinkj nopp. De Herr säd to Moses: Go rauf no daut Volkj un woarn an, daut see nich derchdrinjen sellen, daut see däm Herrn seenen kjennen, wiels dan wudden väle von an stoawen. Soogoa de Priesta, dee ver dän Herrn komen, sellen sikj rein moaken, aundasch woat de Herr jäajen an utbräakjen. Un Moses säd toom Herrn: Daut Volkj kaun nich opp dän Boajch Sinai komen, wäajen du hast ons aul jesajcht, daut wie sellen eene Jrenz saten aun dän Boajch un dän heilich hoolen. Un de Herr säd to am: Go rauf un komm trigj met Aaron. Oba de Priesta un daut Volkj sellen sikj nich derchdrinjen no mie to komen, daut ekj nich jäajen an utfoa. Moses jinkj rauf un säd daut toom Volkj. Un hia soo, bie dis Boajch Sinai saten väle, väle, väle Christen. Wiels dit, waut hia passieren deed, hia neemen dee daut von Gott aus een Dolla. Gott deed strofen, daut es Fia un daut es Heet un daut es Flaum un daut es Rummeln un daut es Schaddren un daut es Krachen un daut jeit nich auntohieren, un wäa dän Boajch wudd aunschieren, must stoawen. Oba waut passieed doa? Doa wieren Menschen Sinda. Daut Jesaz, daut es soo heilich. Un Reema sajcht, daut Jesaz auleen es heilich, oba daut kaun ons nich Läwen jäwen, wiels wie, ons Fleesch wia too schwak, daut kaun nich. Du hast nich Jerajchtichkjeitsläwen bennen, daut jeft ons nich eewjet Läwen. Un daut es, daut Jesaz auleen, sajcht en Reema, es aul heilich. Soo daut Gott auleen, daut Jesaz, daut rät aula von de Herr kjeem rauf. Daut es soo heilich, un Sinda kunnen et bloos nich handlen. Wan dee dicht bie kjeem, dit es waut dee sach, dit es waut dee hieed, wäajen waut, wiels Sind wia nich betolt worden. Sind must Jerecht utjegoten. Gott sien Oaja kjeem opp de Sind. Doawäajen kunn de Mensch nich mol dicht bie komen, because dit es waut Sind deit to ons. Ons trant von Gott. Waut sajcht hee, wan du nich no Gott kjemst, dan blifst du unja däm Jerecht vom Oaja. Un dee Oaja wia doa opp Sinai Boajch. Daut wia nich met Sind jedealt worden. Waut säd hee, dee motten jereinicht woaren, ver dee äwahaupt no dän Boajch komen. Un doawäajen kunnen dee nich doa nopp komen, wiels Gott wia noch nich raufjekomen. Nu vondoag es Gott raufjekomen no ons, mank ons, un wie kjennen nopp komen. Soo aus Gott raufkjeem no Adam, soo kunn Adam no Gott gonen. Oba daut jinkj nich mea, wiels Sind. Dit saul ons aul sajen, daut Gott nich Sind brukt toom Menschen belieren. Sind woat nich Sind bliewen, wan Gott daut aunschieet. Un wan et saul Sind bliewen un Gott wudd et jäwen, du wurscht et nich handlen, du wurscht doot omfaulen. Daut es nich mäajlich, daut Gott doa kaun waut met to doonen haben. Daut es waut ons trant. Un nu jleew wie, Gott wudd Sind brucken toom ons belieren. Daut trant ons von Gott. Daut helt ons nich no Gott. Daut haft ons jetrant. Un dit es waut bie Sinai passieren deed. De Menschen hauden Angst. Dee follen han. Ekj hab daut läsen kunnen seenen, woo de Menschen flautren un bie dän Boajch hanfaulen. Wäajen soo schrakjlich wia daut, daut Jerecht, waut de Mensch vedeent haud. De Sind, waut ons jetrant haud von Gott. De Sind, waut must bestroft woaren met dän Doot. Daut es waut hia bie Sinai passieren deed. Un waut sajcht hee nu, Varsch 22? Hee sajcht doa, nu sajcht hee, oba jie sent nu waut? No dän Boajch Zion jekomen. Jie sent no Zion jekomen. Jie sent nich no Sinai jekomen. Un waut es de Boajch von Zion? De Boajch von Zion, doa wia, wie weeten, de Bibel von väaren, Oolet Tastament, sent aules Bilda. Un vondoag, daut Niee Tastament es daut Woare. De Oole Bunt rät von waut kjemt un wiest ons de Bilda, un de Niee Tastament es daut Woare. Nu es et foadich jemoakt. Nu es daut erfelt, nich wajchjemoakt, foadich jemoakt. Un ieescht ver dän Oolen Tastament jeef et uk een Boajch Zion. Un dee Boajch Zion, woa wie mol läsen, wua dee wia. Un daut es en 2. Samuel 5, 6 un 7. 2. Samuel 5, 6 un 7. Un de Kjennich, finj jie daut? Un de Kjennich un siene Mana jinjen no Jerusalem, om met de Jebusita, dee doa wonden, to kjamfen. Dee hauden to David jesajcht: Du kaust hia nich nenkomen. Die wudden de Lome un de Blinje aufwäaren. See dochten bloos, daut David nich wudd kjennen doa nenkomen. See, dit wia, David jinkj no Jerusalem, daut wia ver Jerusalem enjenomen wia, daut et de Davids Kjennichsstaut wia. Un dan sajcht hee, un dee kjikjten David soo kjlien aun, soo weinich, dee dochten, de Blinje un de Lome auleen wudden am aul aufhoolen. Un daut es krakjt waut de beese Jeista vondoag sikj äwajehoolen haben. Dee jleewen, dee woaren ons aufhoolen von ons, soo aus wie väajen Friedach hauden, Doctrines von Demons to jäwen. Nu woaren see ons aufhoolen von doa. Dee jleewen, daut brukt soo weinich, daut brukt bloos sajen, Gott deit die Krankheit jäwen. Daut brukt bloos sajen, Gott well daut soo, daut du oam best. Gott, daut brukt bloos sajen, un du woascht een Dach eemol toom Himmel sennen, dan mott jeduldich lieden. Daut es waut dee jleewen, woo kjlien un woo weinich daut met ons es. But wie sent bat doa jekomen, waut sell wie dan nu sajen, wan Gott fa ons es? Wäa kaun jäajen ons sennen? Wan Gott fa mie es, wäa kaun jäajen mie sennen? Soo, wan Gott un ekj ons toop stonen, dan sent wie de Mearheit. Aul daut aundre es kjlanda. Soo, un dan Varsch 7 sajcht et, oba David neem de vesechade Staut Zion aun. Daut es nu de David Staut. Zion wort David Staut. Un daut es Jerusalem, daut irdische Jerusalem, wia dan Zion, David Staut. Un hia wia daut een Bilt von waut komen woat. Wie motten vestonen, doa wia Zion, doa wia eene Staut, waut see heeten doa opp dän Boajch, un daut es waut David siene Staut wia. Un doa wort uk en dee region, en dee Jäajent wort uk de Tempel von Salomo jebut. Un waut sagen de Menschen, ieescht daut ieescht een Gotteshus doa stunt? Dee sagen no Gott komen, no Zion gonen, no Gott gonen. Dee dreiden sikj nom Tempel. Dee bäden dän Wajch. Dee jinjen doa aunbäden, wiels daut wia Zion, de Boajch von Zion, un daut es wua Gott wia. Un nu hia sajcht hee oba, waut? Hee sajcht, jie sent no Zion jekomen. Nu vondoag es daut jeistlich Zion, un wie sent no Zion jekomen, un daut es wua wie Gott aunbäden, wua wie nich doawen Angst han, wua wie weeten, Jerecht es toom Enj jekomen, wie sent nich, wie han ons selfst jerecht, un derch daut sent wie biem Jerecht väajekomen, un nu kjenn wie brow met jlikje Schuldren verm Troon komen derch daut Bloot von Jesus Christus. En dis Zion, doa sajcht et en Isaiah, Isaiah 2 Varsch 3 sajcht daut. Jesaja, Isaiah 2 Varsch 3 sajcht et soo dit. Väle Menschen woaren komen sajen: Komt, lot ons gonen opp dän Boajch vom Harn, to daut Hus von Gott von Jakob. Un hee woat ons siene Wäaj lieren. Un hee woat ons, no, jo, he will teach us. Hee woat ons siene Wäaj lieren. Un hee woat ons, un wie sellen opp siene Wäaj gonen. Ieescht woat hee ons dee lieren un wie woaren opp dee gonen. For out of Zion, wiels out von Zion saul daut Jesaz komen un daut Wuat vom Harn von Jerusalem. Soo, ut Zion, sajcht hee. Daut es wua de Menschen woaren hangonen un jelieet woaren. Dit es de Profezie en Jesaja, waut komen woat von daut werkjliche Zion, von daut niee Jerusalem, waut de himlische Jerusalem es, en de Staut von dän läwendjen Gott. Soo daut Jerusalem, daut hee hia prophesied, daut Zion, dan sajcht hee, un doa woaren de Menschen hankomen un lieren, sajcht hee. Doa woat daut Jesaz jelieet woaren. Waut es daut Jesaz vondoag? Waut ons en Hoat nenjeschräwen es. Waut Jesus Christus selfst es. Waut ons daut Jesaz jejäft haft. Un doa kjenn wie, wan wie hia soo toopkomen, wie setten actually en Zion. Dit es Zion. Wie setten un wie lieren von siene Wäaj. Wie horchen, waut hee doa haft. Un wie nämen daut aun un gonen opp dee Wäaj. Daut es wuatoo wie en Zion komen. Daut es wuatoo hee sajcht, jie brucken nich Angst han. Doa donnat et nich un kracht un rieekjat un brent un de Menschen wellen Gott nich hieren. Nu woascht du komen toom hieren, sajcht hee. Daut es waut hee hia meent. Hee sajcht, nu woascht du komen toom hieren. Wie han nich mea Angst, Gott to hieren. Wie wellen am hieren. Wie sent hungrich no am. Wiels hee haft ons vejäft. Hee haft Jesus jeschekjt, om dän Wajch optomoaken, soo daut wie nich brucken veloaren sennen, daut wie nich mea brucken Angst han. Soo waut hee hia en Hebräa lieren deit, kom von Sinai wajch un go no Zion, no Zion, no dän Boajch von Zion, wua de Fräd es, wua du lieren kaust, wua du Gott hieren kaust. Un daut es wua hee ons lieren deit, daut wie siene Jerajchtichkjeit sent. Daut es wua hee ons lieren deit, waut daut meent, Jesus Christus sien Kjint sennen. Waut see daut sajcht daut doa em 22. Varsch: In the general assembly and church of the firstborn who are registered in heaven. Soo, wie sent dee von de Ieeschtjebuarne, geregistered em Himmel sent wie. Soo, de Ieeschtjebuarne. Daut es waut wie komen no de Mount Zion, no daut himmlische Jerusalem, no de himmlische Staut, toom lieren waut ons Jeburtsrajcht es. Toom lieren waut es een Ieeschtjebuarna sien Jeburtsrajcht. Waut säd ekj toom Aunfank? Dit es een Bilt. Dit es eene Bildasproak waut Gott em Oolen Testament rät. Soo, wan du nu west weeten, waut es ons Jeburtsrajcht. Nu jeft et nich mea eena. Jesus auleen es de Ieeschtjebuarna. Oba nu sent wie met am toop oawen. Hee es nich auleen de Ieeschtjebuarna. Hee es met ons toop. Wie sent met am oawen. Nu komen wie no Zion, no daut himmlische Staut, un lieren waut ons Jeburtsrajcht. Waut ha wie jeorwen? Waut kjenn wie aus Kjinja Gottes han, wan wie nu een Jeburtsrajcht han? Wie han ons nich vekoft, soo aus Esau haud. Esau haud sien Jeburtsrajcht vekoft un ieescht haud daut jieren wull, wia et too lot, sajcht et hia jrods ver. Soo, wie vekjeepen daut nich met von Jesus, wan dee sajen ons waut hee es. Wan du daut weinja moakst aus Jesus es, oh, daut es nich fa mie, un jo, nä, oh, aules waut ekj well, Gloowen han, Gloowen han. Dit jeft Menschen, dee sajen, oh, dee sajen, daut see mau Gloowen han. Well, daut es waut de Bibel sajcht. Dee sajcht, de Jerajchta woat läwen derch dän Gloowen. Oh, un ekj hab nich jenuach Gloowen, ekj kjrie daut nich, sajen see dan. What about du woascht am kjanen lieren? Finj mol ut, aus dien Gloowen nich woat wausen. De Bibel rät von Ongloowen, von weinich Gloowen, von grooten Gloowen rät de Bibel. Jesus rät doavon. Soo, finj mol ut, wäa hee es. Finj mol ut, aus du dan woascht sajen, ekj hab nich Gloowen. Wan du nich jleewen kaust, dan kjanst du am nich. Daut es de Trubbel. Because de Gloowen kjemt derch Leew, sajcht daut en Galata 5:6. Faith works through love, sajcht daut. Gloowen schauft derch Leew. Wäa es Leew? Gott es Leew. Am kjanen lieren, no Zion komen. Daut mott jleewen, ekj sie jerajchtfoadicht derch Christus Jesus. Hee bekjeem Fluch, soo daut ekj jerajchtfoadicht sie. Un du kjemst no Zion un lieescht mol siene Wäaj. Dan woat de Gloowen wausen. Dan woascht du jleewen, waut hee sajcht, daut et woa es. Wiels du woascht enseenen, wäa hee es, un doamet finjst du die, wäa du best. Soo, un wan wie en Zion sent, daut es wua de Fun aunfangt. Daut es wua daut actually aunfangt interessaunt to woaren. Soo lang aus wie bie Sinai sent un wie sitten doa ut Angst. Ieescht ekj Holy Spirit meist kjrieech. Ekj wia bat doa, ekj wull dän, ekj wia wadajebuaren, jo, ekj haud noch nich de Taufe vom Heiljen Jeist. Ekj haud Angst, ekj zetad, wan see mie fruagen, aus ekj uk de Taufe vom Heiljen Jeist wull. Wäajen waut? Ekj saut bie Sinai. Ekj feeld mie nich wieet. Ekj haud Angst, vedaumt to woaren. Ekj docht goanich, daut daut fa soon Mensch aus fa mie wia. Fa soon kunn ekj daut jleewen. Oba fa mie nich. Dee bäden doa waut aun de Jama, dee sullen dän Heiljen Jeist kjrieen. Ekj docht, soo, lot mie bloos doch. Ekj zetad bie dän Boy. Un doawäajen, wan du dän Heiljen Jeist kjrichst, de Taufe vom Heiljen Jeist räd ekj von. Daut es wua de Journey aunfangt met Gott, wua du actually mol hungrich woascht no am. Wua du actually mol nieschierich woascht, wäa hee es. Daut du actually mol sajchst, ekj jleew daut, waut hee sajcht. Daut brukt de Taufe vom Heiljen Jeist. Wäajen waut? Daut brukt eene Krauft to jleewen. Daut brukt eene Krauft to jleewen, wäa Gott es. Because wie haben Forces jäajen ons. Un wan wie de Krauft ieescht kjrieen jäajen de gaunze Forces von aule Dämonen, oh, Sinai es sea kjlien. Wie sent väajekomen von daut Jerecht. Un dan sajcht daut, Psalm 27, Varsch 2 un 3. Psalm 27, Varsch 2 un 3. De Herr leeft de Puaten von Zion, sajcht hee, mea aus aule Dwellings von Jakob. Glorious, harliche Dinja woaren jerät von die, o Gott siene Staut, sajcht hee. Sajcht hee, de Herr leeft de Puaten von Zion. Wuarom leeft hee de Puaten von Zion? Wiels doa jeist du derch, doa go ekj derch, doa jeit hee derch. Daut sent Puaten, waut hee leeft. Wäajen waut? Aus 1. Petrus 2, Varsch 6 sajcht et doa. Doawäajen steit uk enne Schreft, dee wadaholt, waut jeprofezeit wia von Jesaja. Dee sajcht: Kjikj, ekj laj en Zion eenen uterwählten, wieetvollen Akjsteen. Un wäa aun am jleeft, woat nich to Schaund woaren. Dis Akjsteen, Jesus Christus, es de Grunt von Zion. Doawäajen leeft de Herr de Puaten von Zion. Because hee haud mol eenen Sän, met wäm hee sea tofräd wia. Un hee säd: Ekj leew die met miene gaunze Seel. Oba nu haft hee nich mea een. Nu haft hee Säns, wua hee sea tofräd met es. Wiels hee wia mau een Sän. Oba hee bleef nich eena, hee stunt opp, om ons rajchtfoadjen. Derch daut wort hee de Ieeschtjebuarna un wie stunden met am toop opp. Un kjrieejen met am toop een Oafgoot en Zion, opp däm Boajch von Sinai, waut doa vondoag jeistlich es. Un ekj see daut aus daut Rikj Gottes. De Boajch Zion es daut Rikj Gottes. Daut Rikj Gottes, waut en ons wont, en de Puaten leeft de Herr. Dee sajcht, dit es een pleasure. Dit es een pleasure. Waut es een pleasure? Eene Freid, Vejnieejen, sajcht de Herr, junt daut to jäwen. Hee haft siene Freid aun ons daut to jäwen. Un doawäajen leeft hee de Puaten un noch väl mea de Grunt es de Akjsteen von sien Sän, waut sien Läwen jeef. En Jesaja 28, 16 sajcht hee: Doawäajen sajcht de Herr Gott: Kjikj, ekj laj en Zion een Steen von dän Grunt, een jeproowda Steen, sajcht hee, a tried stone. Jesus wort jeprooft, däm wort vesocht, däm wort jetest, daut Fia soo heet aus et woaren kunn. Daut es wua Jesus derchjinkj enne Hal. Un dan sajcht hee, a precious cornerstone. Dee es jetest un jeprooft un dee es precious, because dee bestunt daut Fia. Jesus bestunt dän Oaja. Jesus vebrend nich en dän Oaja. Aus Jesus aum Kjriez hunk, de Oaja kjeem opp Jesus, waut opp dän Boajch Sinai brend un rieekjad, daut et schedren deed. Daut kjeem opp Jesus un dee bestunt daut. Daut es een precious cornerstone, Eckstein jeworden. Een sechra foundation, sajcht hee hia. Un daut es de foundation von Zion. Wan wie ieescht en Zion nopp buen doonen, wie ieescht weeten, daut wie sent wadajebuaren, wie sent von ut däm Diestren rutjerat un haben sien Sän sien Rikj jesat, von däm wäa ons veseent haft met sien ieejnet Bloot. Un en Hosea, doa sajcht et soo dit, wan du west weeten, waut hab ekj dan nu jeorwen? Ekj räd jrods von Ongloowen woat veschwinjen, wan wie Gott kjanen lieren. Wan du no de Staut von Zion kjemst, dan veschwinjt de Ongloowen. Un en Hosea 14, Varsch 4 bat 7, doa hia sajcht et de backsliding. I will heal their backsliding. But en some Äwasatungen sajcht et, ekj woa dee frie moaken von Ongloowen. Ekj woa junt heelen von Ongloowen. Wua woat hee ons heelen? Krakjt wan wie ieescht opp däm Boajch Zion bowen sent. Wan wie daut ieescht seenen, wie sent siene Jerajchtichkjeit jeworden, dan heelt hee dän Ongloowen. Dan opp eemol finj wie nich mea Ongloowen, wie jleewen bloos eefach soo aus een Kjint jleeft. Wie sent en eene Staut jekomen, waut Gott siene es. Wie sent en himmlischet Jerusalem jekomen. Un doa heelt hee dee, waut doa emma bloos backsliding deeden. Väle Christen, woo väl sent, ekj sie noch wada, I'm a backslider. Ekj sie noch wada trigjjerutscht. Go von däm Boajch von Sinai wajch. Lia Gott kjanen, daut du best ne Jerajchtichkjeit bekomen. Jesus bekjeem Fluch, soo daut du siene Jerajchtichkjeit best bekomen. Un lot die heelen von backsliding. Un dan sajcht hee, ekj woa dee freely leewen, wiels mien Oaja es von an wajchjedreit. De Oaja, waut wie doa läsen, wua wie nich no komen, no Sinai, sajcht hee, dee woa ekj von an wajchdreien. Hia deit hee prophesy. Un dan sajcht hee, ekj woa soo sennen aus de Dew to Israel. I will be like the dew to Israel. Israel. Un de Dew es de Säajen, waut vom Himmel kjemt. Un Dew es een Säajen vom Himmel. Wie woaren mea von dän Dew lieren. Un wan wie ieescht aun dän Boajch Zion sent, dan hab wie disen Dew vom Himmel jekjräajen. Sajcht hee, un ekj woa an dän Dew, ekj woa soo sennen to an aus de Dew to Israel. Un dee woaren wausen soo aus ne Lilie. Un dee woaren, äare Wortlen woaren lang woaren soo aus en Libanon. Un äare Asta woaren sikj utspreeden. Un äa Schmock loten woat soo sennen aus een Olefboom. Un daut scheen rikjende soo aus Libanon. Un dee woaren wonen unja dän Schauten un dee woaren trigjkomen. Dee sellen oppläwen soo aus een Jeträajd. Un dee woaren wausen soo aus Wien. Un dee scent shall be like the wine of Lebanon. See, dee rät hia väl von Libanon. Cedars of Lebanon. Un dee sajcht, wie sellen wausen soo aus cedars von Libanon, sajcht daut en Psalm. Un wie sellen flourishing, bleejen, soo aus palm trees. Un Libanon wia een sea rikjet Launt. Wäajen waut wia Libanon rikj? Eent von de rikjste wia daut. Krakjt wäajen de cedars wieren. Cedars Beem sent groot un dee sent stoakj. Un daut Holt woat buten jebrukt. Daut helt een Deel ut, daut krupt nich voll Eishefa, un daut deit nich weekj woaren von Räajen ooda Vefulen. Un daut es Holt, wua see met construction doonen. Un de Tempel wia gaunz von Zedar von Libanon jebut. Un waut Libanon representieet, daut representieet fame, rikj, wealth un aul daut aundre, waut jie junt väastalen kjennen, wan et een rikjet Launt jeft. Daut es waut Libanon representieet. Un väl, väl, 70 un mea Bibelvarschen finjst du, wua de Herr sajcht, jie sellen, wie, soo sennen aus cedars vom Libanon. Dee sajcht, dit es wäa jie sellen sennen. Dan sajcht hee, ekj woa to an soo sennen aus de Deiw to Israel. Daut es de Säajen vom Himmel. Un jie sellen soo staut wausen. Un dee han stoakje Wortlen un huach no Hecht jewossen. Daut es wäajen waut de Economy huach wia en Libanon. Dee hauden dise Beem. Un dee sajcht, dit es wäa jie sellen sennen. Dit es wäa jie sellen sennen. Un daut es wäa wie kjennen sennen, wan wie ieescht von däm Boajch Sinai veloten sent, no däm Boajch Zion jegonen sent. Daut es wua de Deiw opp ons felt. Un de Deiw, daut gaunz ieeschte, wua du finjst, wua de Deiw jebrukt woat, daut es en 1. Mose 27, 28 sajcht et, hia deed Isaak Jakob säajnen. Wäa wia Jakob? Waut kjrieech Jakob? Ieeschtjeburtsrajcht. Ieeschtjeburtsrajcht kjrieech Jakob. Un dan sajcht, bät dise Städ: Doawäajen, mien Gott, jeef ekj die, no, therefore may God, doawäajen mucht Gott die de Deiw vom Himmel jäwen, von the fatness of the earth, and plenty of grain and wine. Un dan de näakjste Varsch rät hee noch väl mea opp, waut hee von Säajen bät äwa Jakob. Dit es daut Ieeschtjeburtsrajcht. Läs daut tus. Dit es daut Ieeschtjeburtsrajcht. Dit es ons, dit es dien. De Deiw vom Himmel. Wan de Deiw vom Himmel felt, daut repräsentieet de Säajen vom Himmel. Un noch een Varsch, wua daut sajcht, un de Deiw foll opp de Camp en de Nacht met daut Mana. Ieescht de Mana vom Himmel foll. Daut nich, dee Mana foll nich vom Himmel, okay? Mana. Mana, Broot vom Himmel. Ieescht daut vom Himmel foll, daut foll met dän Deiw. Met dän Deiw foll waut? Daut Broot vom Himmel. Wäa es ons Broot vom Himmel? Jesus es ons Broot vom Himmel. Met waut es Jesus jefollen vom Himmel? Met dän Deiw. De Deiw es de Säajen. De Säajen von Libanon. De Säajen von Cedars, daut wie kjennen wausen, daut wie kjennen flourishing, daut wie kjennen Jerajchtichkjeit sennen opp däm Boajch von Zion. Soo, wan wie daut vestonen, wie haben Jeburtsrajcht. Wie sent nu oppjestonen met Christus toop un oawen met Christus toop. Daut es, wua wie opp eemol seenen, daut es actually woa, daut ekj Gott siene Jerajchtichkjeit sie. Daut es woa, ekj sie nich mea bie Sinai, ekj sie bie Zion. Un wan ekj bie Zion sie, dan kaun de Deiw opp ons faulen. Verhäa kunn dee nich mea. Wan du bie Sinai sitst, en Vedaumnis, en Angst, un waut nich aules du die doa aules väajestalt hast, waut met dit Fia aula kunn passieren, veleicht diene Kjinja vebrennen, veleicht du selfst, veleicht dien Hus, veleicht aule Sorjen hast du, aules stalt, Mensch, waut bie Sinai sett, dee sett en Angst. Dee stalt sikj aule beese väa. Dee sett en Rot, what about, wan hia een Borm bie mien Kjint wudd nenfaulen, wan doa kjeena es. Daut es waut Sinai deit. Angst, äwa aules Angst. Un wan du kaust nich dän Säajen kjrieen, wiels Angst es de opne Däa toom stälen. Aules, wua du Angst ver hast, passieet. Aules, waut du sajchst, doch, ekj mie aul soo. Haud ekj aul emma Angst ver. Daut es bie Sinai. Du best noch nich bie dän Boajch von Zion, wua du kaust seenen, daut ekj sie Gott siene Jerajchtichkjeit bekomen. Hee leeft de Puaten von Zion. Gott jeit met mie toop rut un nenn. Ekj kaun aum Desch sitten ver miene Fiend. Ekj kaun daut jeneeten, ekj kaun daut enjoyen ver miene Fiend. Oba ekj bruck daut nich em Angst doonen. Daut es waut doa passieet, wan wie von dän Boajch Sinai no dän Boajch Zion gonen. Un daut es wua wie Gott kjanen lieren. Daut wie opp eemol enwoaren, ekj sie de Jerajchta. Ekj sie de Jerajchta. Wan du de Deiw vom Himmel ieescht ensitst, daut es mien, daut es wua du enseenen hast, ekj sie Gott sien Jerajchta. Opp dän Jerajchten sien Kopp, woo sajcht daut? De Säajen es opp de Jerajchte äa Kopp. Un daut Hus von de Jerajchte es en väle wieetvolle Sachen. Un de Jerajchte woaren blieejen soo aus een palm tree, Boom. Un dee woaren wausen soo aus een Zedar en Libanon. Un daut Jeschenkj von Jerajchtichkjeit, daut Jeschenkj von Jerajchtichkjeit woat rejieren un läwen derch dän eenen, Jesus Christus. Daut es waut jerajchte Menschen doonen. Du finjst daut opp eemol, daut du jerajchtfoadich best derch Jesus Christus, wan du von Boajch Sinai velatst un jeist no dän Boajch von Zion, no daut Himmelrikj, no daut von wua Gott bie operating deit, wua Gott sikj tofräd toom ons daut jäwen. Daut es wua wie kjennen dän Deiw vom Himmel kjrieen un daut wie dan opp eemol kjennen sajen, Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Hee jeft, waut hee vesproaken haft. Un wan du daut west studieren, wan Bibel, dee Cedar, un een Palmtree, een Palmboom nanen deit. Daut es sea, sea groote Meenunk benn. Daut es sea, sea väl benn. Un de Bibel rät ons, nant ons äwa un äwa emma wada, daut wie sellen wausen soo aus de, sorry, sorry. West du wausen soo aus een Cedar-Boom? Ekj räd nich von Cedar, okay? Von Ha, thank you, Jesus. Lia ons. Halleluja. Oba de latste Varsch, waut ekj läsen well. Daut es en Lukas 24, 30 un 31, de latste beid. Un daut sajcht et dit, un daut passieed, aus hee met an aum Desch saut, neem hee daut Broot un säajend daut. Un aus hee daut jebroaken haud, jeef hee an daut. Dan worden äare Uagen opjemoakt un see kjanden am un hee veschwunk ver an. Soo, wan du sajchst, ekj kaun daut nich vestonen, mie fält Openboarunk, ekj weet nich, waut ekj jekjräajen hab, waut es mien Jeburtsdach, ekj kjrie something, but mie klopt daut nich, mie fält revelation knowledge, mie fält jettliche Openboarunk. Weetst waut du kaust doonen? Krakjt dit, waut ekj hia jrods läsen deed. Un daut passieed, aus hee met an aum Desch saut, neem hee daut Broot un säajend daut. De Deig vom Himmel. Hee säajend daut Broot, daut Manna vom Himmel, daut Broot vom Himmel, waut met de Deig toop faulen deed. Daut säajend hee, dan säd hee, nemm, un aus hee daut jebroaken haud, jeef hee an daut. Hee sajcht bloos, jeef an, oba wie weeten, opp aundre Städ sajcht hee, nemm un at. Wiels dit es sien Kjarpa. Dan sajcht hee, dan worden äare Uagen op. Ieescht deed daut jesäajende Broot ieescht eeten. Dan jinjen de Uagen op. Un aus de Uagen ieescht op jinjen, dan kjanden see am. Un hee veschwunk. Soo, wan wie nich weeten, woo sell wie am kjanen lieren, woa wie aunfangen, fa aun Owentmol to nämen. Woa wie daut Broot fa aun äten. Woa wie daut jesäajende Broot nämen, waut Jesus selfst es, sien Kjarpa. Un woa wie daut äten, soo daut wie onse Uagen opgonen un wie am kjanen woaren. Because daut sajcht, daut es wua see am kjanden. Soo, woa wie ons loten am to erkjanen jäwen, daut hee ons sikj kaun openboaren, soo daut wie nich ut Angst irjentwua mea besienen, hia sitten un imagining, du, waut aules kaun passieren. Because bie Gott es een imagination aul woa. Daut sajcht, du saust de imaginations, du saust de Dulkasting, waut sikj opphäwen jäajen Gott sien imagination, wan du noch mol bloos setst un imaginest du irjentwaut, wan du besienen hia sitten deist, un du grubbelst du ut Angst, aule Sorten, waut met die kaun passieren, waut met diene Famielje, waut emma rom die es, met dien Hab un Goot. Hast Angst, du, bie Gott es daut aul woa. Du hast daut aul aunjenomen, daut kaun die passieren. Wiels Jesus sajcht, wan du bloos dän Jedanken em Hoat hast, dan hast du daut aul jedonen. Soo, bie Gott es een Jedanken krakjt soo woa aus bie ons een Wuat. Ooda veleicht actually noch woara. Wäajen väle von ons räden Wieed, waut wie nich meenen. Un doawäajen mott wie Jedanken fieren, waut Gott haft, wiels hee sajcht, miene Jedanken sent goot äwa junt. Ekj hab mie daut goot derchjedocht, sajcht hee. Ekj hab een gooden Plon fa junt, junt nich Schlajchtet auntodoonen. Soo, siene Jedanken sent goot. Un daut es wuarom wie am motten kjanen lieren. Dit es daut eewje Läwen, Gott kjanen to lieren. Soo daut wie am kjanen lieren, daut onse Jedanken siene Jedanken sent. Siene Jedanken sent onse Jedanken. Soo daut wie nich brucken dän gaunzen Dach äwa imaginations to pullen. Gaunzen Dach äwa een Hacke, waut woat oajch dit jedocht. No, ons bloos met am fellen, soo daut wie uk von am denkjen woaren. Krakjt soo aus daut Biespel, waut John hia haud. Daut Sponge mol loten voll trakjen von dän Deig. Waut deed Gideon? Dee läd dän Sponge no han un leet dän mol voll trakjen von dän Deig, un daut wees, daut Gott am jeschekjt haud. De Deig repräsentieet dän Säajen. Lot daut Sponge mol voll Säajen trakjen, soo daut wie mol vejäten von, aus Gott mie jeschekjt haft ooda nich. Daut wie sent ons mol secha, dee haft. Gott haft ons jesäajent. Gott haft ons to siene Jerajchtichkjeit jemoakt. Gott haft jesajcht, wie wieren mol Sinda. Gott haft jesajcht, hee storf fa ons, aus wie Sinda wieren. Wan du noch emma eena best, dan komm von doa mol von siene hia wajch aus een Sinda. Lot de Sind mol unja daut Jerecht komen, wiels dee es aul jerecht worden. Aule Sind es jerecht worden. Jieda Dinkj es unja daut Jerecht jekomen. Rein aules. Oba wan du noch doa läfst, du hast et bloos noch nich aunjenomen. Du hast daut bloos noch nich jejleeft. Wan ekj daut nich jleew, dan näm ekj daut aun. Saj wie, na, halp mie mol, ekj kaun daut nich jleewen. Aunjenomen hab ekj veleicht aul. No, no, no. Wan du daut nich jleefst, dan nemst du daut uk aun. Wan ekj something nich jleew, dan es et nu soo staut. Dan es et soo staut. Daut waut ekj jleew, soo es et. Un wan wie daut bloos jleewen, daut wie sent vom Boajch von Zion, Sinai. Dee beid Nomes, dee woa ekj hia noch derchenaunda felt soo. Hia soo, meen ekj. Von Sinai to Zion. Daut wie vom Jerecht sent väajekomen, vom Doot, von Veachten, von Vedaumd, von schuldich feelen, no dän Boajch von Zion. Daut wie weeten, daut wie weeten, daut wie weeten, daut wie weeten. Daut wie sent siene Jerajchtichkjeit bekomen. Un daut sent wie nich ut ons selfst, daut sent wie bloos, wiels hee Sind bekomen wia. Daut hee bekjeem ons. Hee neem nich bloos something opp sikj. Wan ekj dit nu näm un hia nopp laj, daut es noch fein to seenen. Wan Jesus de Sind haud opp dän Schilla jelajcht, wua de Fient fuaz jeseenen haud, nich dän siene wia. Dee wudd jewist han, daut nich Jesus siene wia. Dee säden, dit es nich dän siene. Oba waut passieed? Hee bekjeem Sind. Wäajen daut de Fient jleewd, dee wia schuldich fa aules, waut jedonen wia. Daut Jerecht must opp am utjegoten woaren. Hee must daut bekomen, waut wie wieren, soo daut wie nu kjennen bekomen, waut hee actually vondoag es. Hee bekjeem daut. Em Gloowen, soo aus wie em Gloowen Jerajchtichkjeit bekomen. Soo, wan ons noch eene Openboarunk fält äwa dit, daut wie nich seenen kjennen, waut es mien, waut hab ekj jeorwen, woa wie foaken daut jesäajende Broot nämen. Daut Broot von Jesus Christus es daut Manna vom Himmel. Daut wie seenen, daut de Deig vom Himmel, dee hia mie. Un daut ekj kaun soo aus een Boom von Lebanon sennen. Lebanon, daut es een, wuarom daut emma wada opp dän Aunfank von Himmel sennen, daut es een rikjet Launt. Daut wia eene rikje Staut. Un dee Staut sajcht, daut es wua wie sellen sennen. Soo aus Lebanon. Prospering, toonämen. Un daut es wua wie han wellen 2026. Soo aus onse Seel prospert, soo woa wie en Jesuntheit uk en finances prospering. Amen. Un daut es waut wie ons fa een Ziel jesat han derch 2026. Wie woaren prospering met aules waut wie han un met aules waut wie noch nich han, daut woa wie han. Because de Bibel sajcht, wäa nich haft, daut woat noch jenomen woaren. Wie haben nich noch loten daut nämen. Wie haben prospering. Wie haben prospering. Because derch prosperity, derch väl Frucht brinjen, doo wie Gott veharlichen. Because dit sent Jinja, sajcht Jesus. Jesus sajcht, een Jinja deit prosperen. Dee deit Frucht brinjen. Wie haben Frucht brinjen. Un wie haben oppstonen, wie bäden. Jesus, wie sent soo dankboa, daut du best daut Broot vom Himmel. Daut wie nich stoawen brucken. Jane doa enne Wiest sent aula jestorwen. But wie, dee wie daut Broot vom Himmel han, wie kjennen läwen, wan wie uk stoawen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die, daut du vom Himmel rauf kjeemst. Du kjeemst rauf. Du bekjeemst daut, soo daut aules opp die kunn komen, waut wie opp seenen, waut opp Sinai passieet, wua de Menschen soo Angst ver hauden. Soo daut wie kjennen vondoag no dän Boajch von Zion komen, wie kjennen sajen: Lia ons. Lia ons. Wiels du sajchst, ut Zion woat daut Jesaz komen, de Menschen woaren jelieet woaren. Jesus, wie danken die doafäa. Wie loden die en, Heilja Jeist, daut du ons muchst mea lieren von wäa Jesus es. Un Jesus, lia du ons mea, wäa de Voda es. Wiels wie weeten, daut steit jeschräwen, du best daut Bilt von dän onsechtboaren Gott. Wan wie die seenen, du best de express image. Du sprakjst die aus een Bilt ut un du wiest ons, woo Gott sitt. Wie danken die doafäa. Wie danken die, Voda, daut wie vondoag kjennen proowen met boldness ver dän Troon von Gott komen. Met onen Vedaumnis, met rein jewoschnet Jewessen, bespretzt met daut Bloot von daut Laum, onen irjent een Fäla, daut ieeschtjebuarne, perfekt fälaloose Laum. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa. Wie danken die, daut du ons, wan wie meed woaren, ooda wie eenjemol nich mea weeten, du jefst ons wada niee Krauft. Onse Feet kjrieen niee Krauft, soo aus een willa Ochs. Un ons, wie kjennen wada flieen, soo aus een Odla opp Flichten. Un du jefst ons wada niee Krauft, soo aus de Jugend. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die, ekj lod die en. Komm bloos met diene Harlichkjeit un openboa, wäa du best. Openboa, wäa du best. Convict ons von Jerajchtichkjeit em Läwen. Wies ons, waut daut meent, aus een Jerajchta to läwen. Wies ons, waut daut meent, wan Gott fa ons es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Wies ons, waut daut meent. Wäa kaun jäajen ons sennen? Wäa? Un daut wäa, daut kjemt met rein aules. Krankheit, oam sennen, confused sennen, aule Sorten von Demons metschlapen, Hurarie, stälen, supen, drinkjen, drugs, waut emma du west oppnämen. Daut wäa kjemt unja aules. Daut wäa kaun jäajen ons sennen? Wan Gott met ons es. Jesus, wie danken die, daut du best raufjekomen. Gott met ons. Emmanuel, Gott met ons. Wie danken die doafäa. Wie lowen die, wie häwen die huach. Jesus, dankscheen doafäa. Aus irjentwäa krank, dee wudd noch wellen Henj oppjelajcht haben, komm no väaren. Komm no väaren. Best du krank, komm no väaren. Raseterelebehe, rosokoyaralamasai, remesetea, hokaralahai, roseterelebehe. Best mau een bät kort, krup aum Boom nopp, waut Jesus bäta seenen kaun. Rosokoyaralabahai, reneseterelebese, romosakayaralabahai, rusakayaralabaseterelebebe, romasakayaralalahai, roseterelebese, ro no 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 no. Robosekeralabasakayaralala. Ekj prophesy Heilunk un Säajen, dän Deef vom Himmel en de Atmosphere nenn. Catch daut, catch daut. Wan ekj daut jereleased hab, dan es daut diene Veauntwuatunk, daut to nämen. Ekj release krakjt nu jrods daut Wuat von Heilunk. Nemm daut, daut jehieet die, nemm daut. Rasataralabasakayaralamasai. Rosokoyaralabasakayaralabase. Roterelebese kanya seterelelele. Romosokoyaralabasai. Rosokuingina sakayaralabahai. Rosekira. Amasakayaralabaso. Rodododo. Rosekena sakayaralabasai. Oreperalabaha. Rosakayaralalala. Ekj kom krakjt nu jrods em Nomen von Jesus Christus met de authority. Un ekj saj, wan Gott fa mie es, dan es kjeena jäajen mie. Krakjt met de authority saj ekj krakjt nu jrods Krankheit, ekj vebeed die disen Tempel vom Heiljen Jeist. Dis Tempel es met Zidaboom jebut un doa kaun kjeene Krankheit naun. Dit es jesundet, stoakjet Holt. Ekj saj krakjt nu jrods, ekj spräakj daut Bloot von Jesus en diene Odren. Un ekj saj, ekj release daut Bloot von Jesus en diene Odren, daut daut woat nu pompen en diene Odren. Krakjt nu jrods, gaunz derch dien Kjarpa, von opp dän Kopp bat unja de Feet. Ekj saj, em Nomen von Jesus Christus, ekj release daut Wuat, waut Jesus jesajcht haft: Du best jeheelt. Du best jeheelt. Ekj curse de Wortel gaunz, gaunz bat opp dän Grunt. Du woascht kjeene Frucht mea droagen. De Krankheitswortel, dee saj ekj krakjt nu jrods, ekj curse die bat opp dän Grunt. Un de Bloodline von wua emma dit häakjemt, ekj declare, daut Bloot es rein derch Jesus Christus. Rasaralabahai. Rosodadadai. Rede. Oba relehe. Osoroloho. Jesus, ekj dank die fa diene Heil. Ekj dank die doafäa. En Jesus sienen Nomen. 100%. 100%. Kjeena kaun die dit wajchnämen. Dit es dien Rajcht. En Jesus sienen Nomen. Rasieterelebesa kanyana serelebehe. Well noch irjentwäa fa waut aundret Jebäd haben, kaun wellich komen. Rasieterelebesa kayaralabahai. Ronosokoyaralabase. Rodododo. Läfst du en Angst? Hast du Angst, yes? Woa von doa frie. Because väle Menschen, waut emma en Angst läwen, daut es nich bloos wäajen irjentwaut, daut es een Angstjeist. Because de Bibel sajcht, wie haben nich een Jeist von Angst jekjräajen. Wie haben een Jeist von een sound mind un von Leew jekjräajen. Un wan du noch een Jeist hast, dee heet Angst, saj, vondoag es daut latste. Vondoag es daut latste. Angst haft nich mea lenja en mie Rum. En mie es Leew, wiels Gloowen wausst derch Leew. Du kaust nich mol em Gloowen wausen, wan du nich Leew hast. Wan du Angst hast, du kaust nich wausen. Wan du emma fa aules Angst hast, du setst un flautasch, woa vondoag frie. Ieescht doo Buße, daut du äwahaupt dän Angst en die nenjeloten hast. Un tweede, woa bloos frie. Woa bloos frie. Angst, yes, haft kjeen Rajcht. Kjeene Hol. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, wua emma Angst, yes, hast, sei die loos. Sei die loos, wan du irjentwua Angst best. Sei die loos doavon. Du best nich jebuaren toom Angst han. Du best wada jebuaren toom Fräd un Leew han. Du best wada jebuaren. Du best Gott sien Kjint. Du best ut Leew jebuaren, nich ut Angst. Jesus, ekj dank die fa de Leew, woo wie han kunt ut Wota un, Wota un Bloot, daut wie han kunt ut Wota un Bloot un Jeist un waut nich aules wada jebuaren. Aules waut du han jeefst fa ons. Jesus, wie danken die doafäa. Jesus, wie danken die doafäa. Halleluja, halleluja. Jesus, dankscheen fa waut du deist, waut du jedonen hast, waut du doonen woascht. En Jesus sienen Nomen. En Jesus sienen Nomen. Wäa es jesäajent? Wäa haft de Däa vom Himmel? Wäa haft de Däa vom Himmel? Wan du dee hast, lot daut ut die rutschälen. Lot daut ut die rutschälen. Wie läwen toom säajnen. Amen. Wiels wie sent jesäajent, doaderch daut Jesus sien Läwen jeef. Soo, dankscheen jieda eena fa komen. Gott es absolutely good. Hee haft kjeen Schlajchtet. Hee belieet ons nich met irjent beese Jeista, okay? Hee belieet ons met Leew, met sien Wuat. Soo, wie woaren ons loten trajchtwiesen un belieren. Un wie woaren en daut Launt, waut doa heet Gottes Launt, himmlischet Launt, Gottes Rikj, Kjennichrikj, waut emma de Bibel daut aules nant. Wie woaren doa bennen läwen un wausen, soo daut wie Gott met daut veharlichen. Soo, dankscheen fa komen. Un noch een Dinkj, soo dankscheen fa daut wie ons kjennen bäta aun onse Kjinja kjemmren. Daut schauft fa Friedach sea venenftich. Wie woaren daut soo doa hoolen. Un doa woaren nu wada Deschen reed jemoakt woaren fa Snack. Un doa woaren uk some Deschen oppjestalt woaren fa de kjliene Kjinja, waut dee sikj sellen doa aum Desch stool saten toom äten. Dan woat noch väl bäta schaufen. Un daut wie dan doa uk woaren aun kjemmren, de Kjinja doa woaren saten. Un wie dan dän Garbage Can oppriemen. Un dankscheen fa Snack brinjen. Un wie seenen ons hia wada Sindach, Klock 10, met Gott sien Wuat. Amen. Shalom, shalom. Jieda